Hai guys, selamat pagi. Hari ini lagi hujan plus angin. Nah, ini ada tandanya 8. Nah, ini kalau udah tandanya 8 itu nggak boleh sekolah. Bukan bener angin. Ini barang-barangku tak taruh di bawah semua ini. Lagi ada angin kenceng, jadi ditaruh di bawah itu guling tanamanku. Lagi angin kenceng guys, pagi hari komplek. Oke, gitu aja ya guys ya. Pagi-pagi mau balik lagi tidur. Hari ini sekolahnya diliburkan karena ada angin kenceng 8 T ya. Jadi sekolahnya libur. Kita lanjut tidur lagi. Bye bye. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye.